Selon le gouverneur du centre du Nord, pardon, un incident à la mine est survenu hier après-midi dans la cour de l'université de Ouahigouya. Le bilan de l'explosion fait état d'un blessé grave et un véhicule totalement endommagé. La victime est prise en charge au centre hospitalier universitaire régional de Ouahigouya. Le gouverneur ajoute que cette explosion fait suite à un incendie tôt dans la matinée déclaré au niveau de la salle de reprographie de l'université de Ouahigouya. Une enquête est en cours pour déterminer les faits. Les responsables du mouvement M30 Naba ont annoncé par voie de communiqué la libération de leur camarade Herman Zungrana après avoir comparu hier devant le procureur du Faso. Toujours sous le coup de poursuite, il avait été arrêté au cours de la marche du 12 août dernier à Ouagadougou, initiée par le dit mouvement. Son procès se poursuit le 26 août prochain au tribunal de grande instance Ouaga 1. Le mouvement M30 prévoit une autre manifestation le 19 août prochain pour exiger le départ de l'ambassadeur français et la fin de la politique néocoloniale. La FAIB, la Fédération des associations islamiques du Burkina, demande l'information d'un appel à manifester pour le départ de l'ambassadeur de France impliquant certaines associations membres de la faîtière des musulmans. Cet appel affirme que le mouvement sunnite du Burkina Faso et la communauté islamique de la Tidjania du Burkina invitent leurs membres à se joindre à une manifestation prévue le 12 août et tous les vendredis suivants jusqu'au départ du Burkina de l'ambassadeur de France au Burkina. La SONAGES, la Société nationale de gestion de stock de sécurité alimentaire, a ouvert hier mardi son magasin de Nouna dans la province de la Kossi, région de la boucle du Mouhoun. Cette ouverture a consisté en la vente de céréales à prix social. Mais il s'est avéré que la quantité disponible est insuffisante face aux besoins de la population et en particulier les personnes déplacées internes. La commune de Nouna a bénéficié de 40 tonnes de maïs. Le prix du sac s'élève à 6 000 francs CFA. L'inscription se fait par la présentation de la CNIB avant la vente. Ce Flash Info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Restez avec nous pour suivre le Flash en Morée avec Solange Sawadogo. Au revoir. Y fãa ne yibeoogo m sãn-biisi Saban Television wã get baad kɩba koeesa ne moor wakat la woto. D na n wilg lame tɩ pɛd-koa sãnemã tʋʋm noorã zeng raad a yiib wotone la b yõg n zĩna kudg bãensã roogẽ tɩ b gũud b bʋʋd raare. Yaa uta kiuga rasem 14 me la b na n kell n bʋ woto. Yaa sẽn tõode ne neb nins sẽn ki ba sẽn yaa sãnemã tʋʋm-tʋmdbã b buudã rãmba sẽn dagl beegd sebre nasaar dãmb sẽn boond tɩ plɛnte n tees ba tɩ b ningd b la taal buud toor-toore d sã n na n maan tẽegr me. Pɛd-koa sãn n bokẽ wã tʋʋm-tʋmdb sõor sẽn ta bãmb b ning n kell n da maan kaalem wotone sẽn tũ ne koom sẽn kẽ yẽega bok pʋga. Gouverneur de la région du Nord b sẽn boond tɩ Kõmbɩrã bãng tĩngre tɩ b wilgame tɩ bũmb n pusge zaame midi wa loogr poore wa yugi université wã pʋga. B yeelame tɩ yɩ sabaabo tɩ ned a yembr paam sã n pʋg kãseng woto mobil a yembr me n kom n sãam woto zãng fasi. B yeelame tɩ sẽn pʋg la wã b bee tɩ pʋg zug wotone wa yugi logtr yɩɩrẽ wã. Gouverneur la leb n paasame tɩ bũmb ninga sẽn pusga wotone wã yẽnda menga tao tɩ yẽ pa maane rẽ tɩ ne yibeoogã pĩnd wotone roogã yembre b sẽn maan sɛba zĩig b sẽn boond tɩ salle de reprographie wã la bugum da kelle n kok wotone fãa ket n yaa wa yugi université wa zak pʋg woto. La b wilgame tɩ vaɩsg zoe n tɩʋsa wotone sẽn na n yɩlẽ n tõog n bãngẽ bũn ning sẽn wa ne yel-kãngã fãa wã. Sũur ninga b sẽn boond tɩ M30 naaba wʋbga rãmba bãng tĩ tɩ b taoor dãmba b kell n yiisa mooneg koɛɛ wotone n na n kõ vẽenem. B yeelame tɩ bãmb tũud-n-taaga Herman tẽeb waoogã zũng rãana. B sẽn yalse procureur taoor zaamẽ talata loogr poor wotone ad b bas-b lame. B ra yõk-b lame marsã kiuugã rasem 17 ut kiu-kãngã wotone. Bãmb sẽn yɩ na n maan b kẽnd la b wilg b sũpa noor wotone wagdg kaane. Dɩla b wilgame tɩ pa sa bal ket n debda taoore tɩ uta kiuugã rasem 18 sẽn wate la nin-kãngã na n lebg n yalse tribunal de grande instance waga tɩ b leb n bob wotone. Dɩl mouvement M30 rãmba b sogendame n na n leb n maande kẽnd la manesem buud toor-toore. Yẽ na n yɩ uta kiuugã rasem 18 sẽn wate tɩ fãa yaa France ambassadeur b na yɩ la bas Burkina Faso, tɩ Burkina Faso ne France tʋmd n tara menga a yat neng ninga wã a yaa bũmb sẽn pa tar bãmb daabo, bala a pa manegd Burkina Faso ye. Lislaambã sul-kãsengã b sẽn koog koɛɛga n boond tɩ FAIB wã rãmba bãng tẽere tɩ bãmb kell n yeelame tɩ kɩba ninga sẽn gilgd n boond nebã tɩ b wa yi wotone tɩ b tall b sẽn na n maneg n dig France ambassadeur bãmb sula na n be wã a yaa bũmb sẽn pa sɩd ye. Dɩl b kɩɩsame d sã n na n maan tẽegr me yaa kibar sẽn gilgd réseaux sociaux rãmb wã n yetẽ tɩ mouvement sunnita ne tidiana rãmbã b kota b t'a biisã wotone tɩ b wa yi n na n uta kiuugã rasem 14 sẽn wata a kẽnda la a manesmã buud toor-toore n kose tɩ France ambassadeur yi la kelle n bas kẽnda leb n yaa kẽn-kãng wotone me la b sẽn wilg tɩ arzũm fãa b na n maanda boto n wa tɩ tõk France ambassadeur sẽn na n yi la bas Burkina Faso wã. Dɩl FAIB rãmb kɩɩsame n wilg tɩ bãmb sula yiibã wotone wã b pa kẽes b toog beene, b pa kẽes n loog b leb n pa kẽes n wate, b pa boond b tã-biis me tɩ b wa naas sʋk ye. Yaa nuunã la d na n kẽngẽ tɩ d na n tɩ wilg lame tɩ SONAGES sẽn yaa sul wotone tʋʋm noor sẽn kell n lugd woto tẽmsã pʋsẽ n lomsd kooda la rɩt la ligd n kõt ãdem-biisã. B paka b zĩig wotone b mangase nuunã tẽngã pʋga yaa Kosi province wã, région de la Boucle du Mouhouni. Dɩl b sẽn pak zaam wotone wã b kell n yɛlsa b nabi zutu n loms rɩt la ligd wotone kooda biis ligde n na n kõ ãdem-biisã. La wa n tɩ mikame t'a waooglmã pa seke bala nebã bee rɩɩbã tʋlsem meng pʋgẽ hal tɩ yaa toog neba bũmb zãnga zoɛtbã sẽn wa n tɩ be nuunã tẽngã pʋgẽ wotone wã. Dɩl nuunã komĩnã bãmb sẽn paame yaa ka maana tɔn 40 wotone b sẽn na n koos n loms n kõba me yʋlga ye fãa yɩ 190. Nebã sã n dat mik tɩ f rata na kẽnd ning b sẽn dɩke tɩ f me tõe n paame ad yaa f neng sɩbr la f kẽngd ne wotone tɩ gʋls f yʋʋre tɩ f yaool n tõoge n paam n da. Kɩba kãensã la d da sogl n na n pʋɩ ne d na pʋʋs barka Wẽnna sõsgd laafɩ.